Lungdamna Lai Siangtho, Marku a lian 13, a neu 33 pan 37 ciang. Kigingsa in om unla ngak gige un. Bang hang hiam cih leh tua hun cik ciangin hong tung ding cih na thei kei uh hi. Tua in khualzin khia mi khat tawh kibang hi. Amah in a nasemte khutah a inn ap a, amau sep ding ciat sehsakin kongcingpa kiangah, "Vilhin na ngak gige in," ci-in a vaikhak hi. Tua ahih manin inn neipa hong tungkik ding hun na ngak un. Bang hang hiam cih leh inn neipa in nitak ahi zongin, zankim laitak ahi zongin, akkhuan laitak ahi zongin, zingsang ciang ahi zongin, cik ciangin hong tung ding cih note in thei lo na hih uh ciangin na ngak gige un. A zenzenin thakhatin hong tung leh note na ihmut laitak uh tawh kituaksak kha kei un. Note kiangah kong gen mah bangin mi khempeuh kiangah ngak gige un ka ci hi, ci-in Jesu in a gen hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, nang tungah phatna om ta hen.